Hier gaan we. Hoi! Lang genoeg gewacht, dames en heren. De stage. Welkom hier op de eerste rij en nog kunnen we beter starten dan op de eerste rij. Mag die henne hoor? Oh, handen op worden! Hier gaan we! Dit was zo cool. Wauw. Oh my god, die hebben de tenen rausgeschreeuwd. Meine Haare. Oh mein Gott. Ich dachte, ich fliege manchmal raus, weil die sind ja nach oben. Ich auch. Ja. So geil. Oh Gott.